Renovasaun pasaporte no billete identidade iha Austrália la la'o ho di'ak tanba problema internet. Iha prosesu renovasaun pasaporte no billete identidade iha Sydney, Austrália, timoroan sira kestiona no tau informasaun iha média sosiál katak timoroan sira husi fatin dook no obrigadu husik hela servisu hodi hein to'o loron tolu, maibé la konsege renova pasaporte no billete identidade. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretór Jerál Servisu Rejistu Notariadu hateten, iha prosesu renovasaun pasaporte no billete identidade, tékniku sira konsege atende hotu timoroan sira ne'ebé rejistu iha embaixada, maibé timoroan sira ne'ebé la rejistu iha embaixada la konsege atende hotu tanba internet la'o lentu. Sira identifika ba sira ne'ebé mak rejistu ona hamutuk iha ne'ebá hamutuk 580 pessoas, la konta Darwin nian. Entaun, sira mak foto hotu, sira foto hotu kedas. Agora sira be claim ne'e, sira ne'e la rejistu, sira be la foto ne'e, sira ne'e la rejistu ne'e, maibé ami hakarak atende hotu. Entaun buat ne'e ho be loading ne'e mak lentu demais. Entaun la konsege foto sira be hanesan extra sira ne'e, la konsege sira be claim ne'e extra. Otomatis sira ne'e ita tratamentu hotu, mas tanba de'it loading ne'e atrasadu ne'e, lentu demais ne'e, mak la konsege atende sira hotu. Tanba tempu termina tiha ona ba loron hitu iha Sydney, i loron tolu iha Darwin. Diretór Jerál ne'e hateten iha tempu besik ekipa Ministériu Justisa sei desloka fali ba Austrália, hodi kontinua atende timoroan sira ne'ebé seidauk renova pasaporte no billete identidade, inklui mós trata sertidaun RDTL, billete identidade no pasaporte ba timoroan sira ne'ebé moris iha Austrália. Sei bá, planu atu bá fali. Bá ne'e ba Austrália fali, bá iha Canberra. Maibé hela iha ne'ebá sei demora uitoan iha ne'ebá para atende hotu kedas mai. Ita sei bá rejistu nasimentu, bá foti trata nasimentu, ba sira ne'ebé hakarak sai BI foun, mós bele hotu ekipa ne'e bá fali, halo kompletu. Sei hela iha ne'ebá demora uitoan. I sira bá sira rezolve ho balun oan sira be moris la, sira moris iha ne'ebá tenke rejistu fali. Ba hetan sertidaun mak bele halo pasaporte, sira be hola malu iha ne'ebá, oan iha ne'ebá ne'e, tenke halo hotu ba hakarak pasaporte hotu entaun, tenke rejistu tiha uluk lai. Hetan tiha sertidaun nasimentu ne'e bele halo pasaporte, se lae labele halo. Laran lalika taridu demais, ami tempu badak ami ekipa ida, tinan ida-ne'e laran, ami-nia ekipa ida sei bá iha ne'ebá, bele bá atende fali ita-boot sira. Mantein nafatin ba dixiplina, husu sira atu mantein dixiplina importante. Tuir dadus husi Diresaun Jerál Servisu Rejistu Notariadu, timoroan sira ne'ebé konsege renova pasaporte iha Sydney, Austrália, hamutuk 580. Sira ne'ebé la konsege renova, 100 resin. No daudaun ne'e timoroan ne'ebé rejistu iha Embaixada Timor-Leste ba Austrália, hamutuk 4700 resin. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.